Jæja, Alexander, til hamingju með þennan flotta leik. Þetta var kannski ekki alveg hvað sem var auðvelt og þið bjuggust við? Nei, það var ekkert auðvelt sko. Við erum svo sem vissum alltaf að við þyrftum að vinna hennar leik sjálfur. Hún var ekki unni fyrirfram. Og við svo sem stöðum okkur ekkert frábælega. Þú veist, þetta nóg. Gerðum nóg. Komum okkur aðeins betur í gang síðustu hrinunni. Og dugum til. Svona nokkuð ánægði með okkur. Þó við getum alveg töluvert betur. Já, vestra menn voru mjög sterkir í fyrstu tveimur hrinunum en síðan hvað, breytist eitthvað hjá ykkur eða það þeir sem að breytast í þriðju hrinu því að þá sýnir þeir mikla yfirburði? Ég, það breytist náttúrulega hjá okkur að við hættum bara að gefa stig, gera ómikið af mistökum, því sem sleftu því í þriðju hrinunni. Og svo, já, þetta að hugsa mig aðeins betur eftir hennar leik. Mér sýndist vestra menn ekki ná að halda boltanum gangandi eins og þau gerðu fyrstu tvær. Þau voru að berjast fyrir öllu fyrstu tvær hrinunnar. Eins og það með ekki tekist alveg nógu vel í þriðju. Og síðan þetta bara Stjarnan á sunnudaginn. Hvernig leggst það í ykkur? Leggst mjög vel í ykkur. Við erum alltaf góður á móti Stjörnunni. Við ætlum að taka á. Ok, glæsilegt. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel. Takk.